Myen hpyen dap kawn mungdan asuya daru magam ahkang aya hkang zing la kau ai lam hpe, mung shawa ni n ra sharawng ninghkap ai lam, mungdan ting kasu kabrawng n-gun madun ai lam hta, February 8 ya shani gaw Jinghpaw mung Myitkyina Muklum hta mung, lammaw ntsa hkawm shinggrup nna, shawa n-gun madun ai lam galaw ai lam chye lu ai. N-gun madun ai lam hpe Myitkyina Muklum kata na, mung mare masha ni masha n-gun 1000 daram, shang lawm ai lam hte, jahpawt hkying 9 AM aten kaw nna mawdaw saingke ni hte mung, Myen hpyen dap hpe n ra sharawng ai lam, laika pa ni lang nna lam hkawm n-gun madun ai lam chye lu ai. N-gun madun ai lam hta shang lawm nga ai Wunpawng ramma ni a yaw shada lam hte, NLD asuya hpe madi shadaw ai a majaw, shang lawm byin ai lam n re lam hte, Myen hpyen dap up hkang ai lam hpe n ra sharawng ai majaw, shang lawm ai re lam, n-gun madun ai hta shang lawm ai ramma langai ya na zawn tsun ai. Dai ni na anhte ndai lam hkawm na n-gun madun ai a yaw shada lam pandung gaw ndai zawn re, i hpyen dap ndai sit ana shin i, ni yawng hkrat ndai zawn re ana ting ai, anhte ndai Myen mung ting hpe shanhte ni up na gaw naw, i ndai hpe anhte ni n ra sharawng ai, nambat langai gaw, anhte a pandung gaw dai hku re, ya anhte ramma nkau mi na shanhte na tsun ai nsen hpe anhte na lu ai gaw, dai ni na ndai zawn re lam madun i, anhte lam hkawm ai gaw, NLD hpe madi shadaw ai i nga na yawng hkra hpe san yang i, NLD hpe madi shadaw ai ni mung gaw nga ai, madung gaw i, NLD hpe grai ra na dai hku lam hkawm ai n re, nkau mi a yaw shada lam gaw ndai sit dat ana na, u gaw anhte ni mung mare masha ni n kam yu na, i anhte ni ndai lam hkawm ai re. Ndai zawn n-gun madun ai lam hta shang lawm na matu gara uhpung uhpawng kaw nna saw shaga ai lam, shani hkudum manu jaw nna sa ai lam n re ai sha, kadai mung kadai Myen hpyen dap up hkang ai hpe n ra sharawng ai majaw, asak 10 ning jan ning ma ni kaw nna, asak ram ramma, sakkung ni du hkra, shang lawm shamu shamawt n-gun madun ai re lam chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Federal Law Academy jawng ma ni kaw nna mung, February 8 ya shani Myen hpyen dap kaw nna, ana zing madu la kau ai lam hpe n ra sharawng ninghkap ai lam hte, စစ်အာဏာရှင်စနစ် လုံးဝဖျက်သိမ်းရေး၊ 2008 ဖွဲ့စည်းပုံဥပဒေ လုံးဝဖျက်သိမ်းရေး၊ စစ်မှန်သောဒီမိုကရေစီရရှိရေး၊ တိုင်းရင်းသားများကို ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်အပြည့်အဝရရှိရေး၊ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပေါ်ပေါက်ရေး၊ ဗမာပြည်နယ်ဖွဲ့စည်းရေး ngu ai laika pa hpai sharawt n-gun madun hpyi shawn ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.